Билген криптовалюта биткоин атылыган үптемиттерин тухунан кепсип жан элбете итенне угдаганы байыбыт кен этечилер эме баллар. Оттон олганан баран бу төкүттертен сырыктак болууга онна угайылыргыр керен берерге куттал улахан. Бүгүн биги кылжытыргытта бу криптовалютандан байыкка сөп то, онна тоқ куттал бары ден ыйтылар тула кепсетекпет билиңе кемге бу аңырдас либитигер тутар кумага харчыбытна таханан бары сыып барага көхөммөт тергалы карта бутери жаджабыт, онна же интернет бехарак бутер көстүбет саңа катчылар ден бу валюталар баалар. Холовры криптовалюта болун, эбетер биткоин болун, биги бары стабилэ жаджабыт, оттун ити тугуй опсайна. Уанны биеха тох кутталлагы. Күнү көрөчүлөр бит бүгүн кепсиге эге мекытты харын, ыйтыла хателек болла катна хаянды сурыярын, төрдөн ике тутагыз тогуган сетте, студияга нөмер этенне басап, нөмер олар ибатагыз 914 279 сүрбекке 612. Тобонна бүгүнкү жылдыктар бүтүн билгендерге Анатолий Петрович Митин Сахар Республикатын эс жалага министрствотун экономикага куттал сок булутун онда коррупцияны утарар салалтатын информационный телекоммуникационный технологиялар туханан оңгулдар буруйдар утары Оксухар отделениятын начальнига полиция подполковнига түгөн. Түгөн. Себеп Антон Анатольевич Иванов урбанит түгөнүн. Здраво. Онна Афанасий Иванович Лугинов үп эксперт. Түкі әне. Дәйте, білің кәлің кәмге, осынан қатшы деңге, қаз бидде сағатын тұлғы қоқ кеге интерегер, онына бұл әтергілі түргенлік бая оқсор баға қаз бидде ең бірке қабар, оныға бұл криптовалюта ден, биткоин ден, әтен аға білің кәмге олық білі моды болды. Әлбәқті тұттыр болды бүтте. Икини баннер тени контроллаватыр ден, анан сокуунан бобу тохох, олар эри күңүл ден эме бар, тын бобу хох. Анан бу криптовалюта ден такка тоо жон тута хадары түйкүттерге угайы курдук саныры ден. Холуча ян анагар үнүл лэхэджер кихи тута этэрэ. Аттон биткоин дени тору куркаттан каттэрэ бихай бүдэй кирабады биткоин алды бүдэрэ атлама байды хэвчилер эта. Урутнарина ханалак банна биткоин ди. Тумутын егер кейдақын биткоин мәлі ұлбақын қаяндығын биржен өгілі қынады. Ол биржен өгілерге деген рас тоқтар балылар, бұрауылы балылар. Оды тұхандылығы қынады, онында курсуар остаран атладық бидді баяған. Ачы, оны ол онуынан жартын ашылы бұры түйкеттер бұл батақ? Ох, бұры түйкеттер бұл батақ. Нормальный фирмалар балылар. Оны тұханайды, еген рас сымия фирмалар балды, жонна жарыкналады, сымия биржа ұрынлар, жонна қаяндар, атай көктарына қатшы криптовалюталары марандар, бәлірі қашты оға қалды. Валютада оға қалылар, қашылары оға болар. Ондық түгендерді әлбәқтерін балды. Насеттің эксперт бұйтына көрді қан офсайдың криптовалюта дені бе қады өйдіқті әқпеді? Ата криптовалюта дені саңа нема көрдік өйдіқті әқпеді? Гынам баран ити инвестицияға, конечно, серіқтәк. Тоқ бар инвестиция барады серіқтәк. Оны әйдөк қанады. Онына криптовалюта тұспа нема болын, ханға нема болыға дей. Оны кейрен индене кеге өйренектәк, өйретектәк. Тоқ бар үчігейден, үчігейін қоғағынын, серіқтәгін, қайдық тұттарын, қайдық қатшытын әптерен, әбілден, әбін, еген онны күрдік. Механизмын, еген механикатын білбәт болғанына, чоғына кені қатшытын үтерен әп болғанын, чоғатырын әп. Олен кені қалабыр масынаны ұтары күрдік. Әттен әтаққа кеге масыны ұтын иннене бравалықтақ. Ол праваны ұларға кені өйренектақ. Қатшы немаларын күтті әме онны күзі. Криптовалютары күрдік болбатақ, әті акцияны, облигацияны еңіларға әме сенбір кеге тоғары өйрек білей еген бар болдығына отчығынары керектақ. Отчығынары кені бірігірін еген сөп. Өйрегі қоқпыласы еға қалты тұттынары? Ол оның төкеттері тұттылар, как раз таки, жонлар білбеттерінен туғанан қатшыларын оралылар. Дәнтон, ровно ол өретер ән урбанник болған дей. Дәу, сен криптовалюта дені бұғарын бері қарады? Аха, вот, өте аңбастығы бапырыс қарап еттім де, тоғыз сразы криптовалюта ден істен барын, жон ғыразы ғымыя, машиниктерін де ғынырлары де. Тоғы дедің баға яқыллағы да, біға ғыныр ұлақын финансовый пирамидалар кәлі әжіптір. Тоқ бар, ұлыстар кәрген көрек көмінна криптовалютаға қатшы әлбәті бітеді, жон албынны қатшы қомиян барын, әсті албыттыра. Оның кәхуата қатшының хүтір біда,
олеген криптовалюта дейтлерлер биткоин дейтлерлер пирамида дегенлер. На самом деле биржаға торгуйсагынар актив болады. Бу амбастан осынан биткоин беге лохутар 2.9 лаха келбіта. Онна 2.9 лахтан пока кімді өлбәті білген хайдан-хайдан андай дүрдінен тох бар государства, банк, имбар таванник тоханалар кіні тох курдук. Та актив курдук. Ага, он кине усюрен уратата ден, амбастыкы полностью цифровой, он децентрализованный актив. Ала такин он кумахы хачата, тимир хачата ден хуах. Это бастык уратата, он икки суратата децентрализованный. Ола ата ола на кине ханныктаны государства дағаны, чайханы кехе дағаны, банк такин ол бадах. Вот, он бу биткоин ограниченный, хюрбе 1 миллионер биткоин бар. Он тонель бавет, или хенете хената үрдюдю турар, Ani tai sarazu bajavin dien panatė, man ten kalbėt urūt, unruk čiapčiakėta uladė. 0,001 dolerį ta. Ol hagana čiapčiakėja lammarin, bilgin atailavu čia narkanišnų, bai daktarin, nu, kasi lasta ir baxi lasta di. Un ten takka, un ten bu bilgin uža hainat ir dien turur, nu, ildin yra bir kūrinam bai bakin, imin bu yra tiek Kanada. Kad žiūrėti masinį įtargį jau nėrkūtų. Sveikundi kuračiulėr, bi bihis anatabūt, bu toqadın rių gujų bol batak, bihigi bügünge sürün soruk būt, barabutigar öydetiu dien. Bu mannyk tüyökütlergi kiren berbet tuhugar, tugu bilik teak biti, onu obsayanan bu bilingi tıllarga elbaqtı tuttular, kriptovaluta, bitcoin, obsayanan öydü bile toqqani, onu bügün bihe kerset teak biti. Onu miya kıtta harin dien garabut. Jattın, onu statistika bar da, bu mannyk körümlerinden, Тотта бүттен, әсі төкі түрг айылыры керен бір бітті, түгелтілер түгел бақтарай. Тоқ өпсі статистикіне деп бұл майын алын көрдек көне. 276 миллион суммалақ құрымны бұл бұтылады бі. 276 миллионы бір жылағы оған бі бітті. Ақа әрі әрі? Ақа әрі әрі. Онта де 270 миллион дейді, онында 200 дейді, екеде емінің бір жыларға. Онында онында де карты күшкінің, ору карты күшкінің, әнін. Ата бұл бір жа 200 дейді, 2 миллион. Адас бұл, ақайын оқтақтығы мейбіттір. Онында негер екеде қате бір жайын, баға бұттары емаған бі, инвестицияйын. Ол инвестиция ұрықтар қашынан баралар, ұрықтар керен бі криптовалютат Сәпетші, аны тіңден тұң қолуыра қасыра ұстуға биткоин бар дейтінде. Ол ұстуғаны ғанатығар, әйтші соққобайынан ағылырды, долларынан ағылырды, қайдақ валютанан ағылырды? Ата биткоин мұллағына тұқ білі, қығыл көміз күрдік болан, любой валютаға конвертируйсе олар. Доллар білігін мировой валюта де, өлігін білігін в доллара қағылыр. Хеттен бір тәхінші доллар білігін бір биткоин, олар өтәр, почти 7 миллион, 6 миллион 900 соққобай. Нөкені копейка лағым емінік. 10 миллион копейка арықсыр қолыры ұрубыл бұт 100 копейка лағы бұт, оны 5 мәхөке 0,000 қасыр биткоин атылығы қын ғып қолыра. Үнтіға ең ғана түрдатағына, ән қатшың әміеттен 3-4 процентың саатыншыны деп күрді. Те, в основном спекулятивны нема. Сената үрдатағына барығараған, атчатағына тұн нәчатыраған. Ол бұр, әте классическай инвестиция ұлағына, акцияға сената үрден хөп, атчен сөп, ол үрденін өсе дивиденд ұлаған, хөп, облигация ұлаған, купон ұлаған. Банына қатшу ұрыр ұлаққана бірген ұлаған. Бұл маңнан нұқ соқ бұтта. Маңнан нұқ соқ. Чоғына атыға ұны атылығарғыры бірі қараған. Әбетеріне чоғытыраған. Атын атылығыр бұрабым қоқ тенді де? Тұқо, атылығы қан сен. Ол бәйтін валютатығыр? Биржаға. Биржаға тұнды? Биржаға атылығын, кемер, ән атыласыпыт болаққаны кемері атылатыға де ол. А, ох, сөп-сөп, оты криптовалютаннан жәмен атылығы бұрабым қоқ бұр? Тұқо. Аты тұқ тебіп етеді? Тоа бірігіні дивиденді тәрді. Олар биткоин ұллаға яқы дивиден бір бәттір бі, нарайынсы курс арақ ұлы ұрақ атшы ұрауын. Именно биткоин бәтін ұллаққына. Онтан бір жалар, іннік банжы күрдік, процент предлагат стейкингден аттақ. Оны білеме ұқтың. Атшағына ол именно не в рублях, не в долларах, а в биткоинах. Например, бір биткоин ұқтың де, по 10% годовых, бір ғылынан бір ғылы бір биткоин ұлағының кендерден. Биткоин количество от әлбан берір. Инны күрдік вкладтары ме валылар. Оны біле, именнайын, оны тоғы ғоқтақын еді. Просто биткоин ұлың, хен бір үр кәтағын бұлады. Тақытығын ағырынлық стейкинге бұраған ағақын хап, өтшоғын оны ғатын кенісі количество от әлбей етір қолығыра. Ота жегенден, бұ пирамиды күрді бұл бадақты афанасы. Қолығыра, ететелерді ұғағын әлбақ келе, қантан келері өтші әлбақ атшы. Росту үйді көйді өтіқ бітінен.
تون пирамида курдук болбатак тоого жетекке пирамидага эн тоохтон багыр прибыль алган хеп атын жону ыңыран баранган хеп ол атын жон эме хач бэлерин хачларын уктактарына атчогуна энере барыстанган хеп отомана атынык аны биржана биржага эн атылыгын атлаха атлахагын ол разницатын бэгыр халларын ол яха прибыль курдук болар эбетер атлахан баран тутаган кенес кана те үрдүр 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 уна ол потенциальный холобур атлатакына уже тун прибыль курдук оңостогон бэгыр холобур эти бии билген бары хоттополор да утти кем булган ол хоттопой бут албир улатар примерно онну курдук только 3-4 ай болбатах хас эмес ыл болор курдук вот та онна эти жиңер бу биретин интерегене баятык эн сүрбе 1 миллион биткоинер деп этинди ограничены отчоно хайда хулатыр холбур тох бар биткоиннер уже бары бар болулар ограничены мен хо мен холбур 10 биткоин атластым онна ол урумнюгу курдук урдум хэ оно хантан албири кини ограничены булана сүрбе 1 миллион сүрбе 1 аңар миллион болбат булган болбат аха хатан албават аны сүрбе 1 миллион биткоин мутаттан барты сразу оборотка та хват ага амбастан кини кыры кырылан такыр майнингтен бар деп добыча биткоина сүрбе 1 миллион биткоинтан амбастан добывайса гыннагына барты заблокированный бастан 3600 биткоин такыр күнай 4 жыл болу ула халвинден болар 4 жыл болан барын күнай тыгынчагы 100 биткоин добывайса болар онтон 4 жыл болла 900 онтон билин 400 биохан биткоин таккар иннегенен сүрбе 1 миллион биткоинтан оборотка билеген 19 миллион 600 биохан тыгынча оборотка жар миллион 300 биохан тыгынча өстөдөн добывайса гынылык билеген ол майнердер үлладактарына жаһанга оборотка таккар онна атыйга таккар холоора онна кемер атыйла хар онна атыйлыр бу сыната спростан он предложение там тутлукта холор уру тур чапчыкка ал бүккә белгән атылы үнден туруды барыгын да харары он кемералар он кенә һәнә постоянно ван дүдү турбада үдүр түһәр аты хиттар бадахтарны һәнә төһән кирәм бара онтан без бүтән кенә байҗаннарын ылап тән туралар улахан компанияларын олаллахтарны һәнә төттер үе хатахан кирәм бара аны тога именно бар биткоин алалар иде Сеп тоғы бары биткоин ұлаларын, оны бейі тоқтығы кәнтен бағарық біт. Бені көрәшілер біт, салғы кәлер түймек бітер көрсек біт, оның бейінден бергі ол. Тоден итен бу аспы төмөк бетер биге бу тогы биткоинны эре атылар сатылыр дигенге токтоду. Де онысы сехили салгыкка тогы жолан бу биткоин болур. Именно биткоины то атылар халлар иде да хакене икке дахын чото султан тох биле бид да аны зломна мата он узбой да ата гасета. Онны кенне биткоины карчы гүрдүк то ханык кап. Ала ата атын дойдуга ыгытагын, онны кенне валюталарга улар тек кап. Итинник биткоиннанар атын криптовалютанар гел бахуллады. Биткоиннар оннукнар. Онна ограничен в количестве. Хүр би 1 миллион бар, лехин биле жон цифровой золото ден аттыр. Кыхыл көмүс курдук, байын биле маннык абиссенис болбатын ден ивни биткоин хатыр хатыр. Хорок катчатын, то яхвлин Турцияга атын дойдуларга энте валюталары төгай турады. Оны биткоин как сохранение ценности көрөлөр. Өлөн онна инвестиционный фонд билен Америкага ETF көңүлөнөн улахан катчын угаллар. Өлөн сыната үдү турарна арпаста. Билеген того сайттар ибу валюта ден. Эн ханар. Онтон опсенен эти государственные валюталарга доверят отчан истегади, того где так холобур, особенно Россияга эти доллар, евро, инцена, это үрден-үрден, егер инфляция барар, Россия хаковая девальвируйся гынар, кыры кырылан, улеген народ бәтін хатчатын эти сахарни гынын бағарар болан, атын немалырын көрдю хатыр. Хэп, онна рекламаны да көрөн симбир онно интригергир булади хас ти эпит курдук амбыстыга джон элбехтик истер элбехтик хаңар кепсир ити биткоин атылган баран байды меген ден курдук онун джон эме байын багарар булади улеген онну нималар көрдү жер бәте онна тугар реклама тагыстагана сразу кирен интригерген хачтын уган килдерен сөп онну биржаларга
Атычы, холвара албынатыр түгеннерігер, тені бігі болғырын атчылыр органдар бұд, тені көмілігер кіқ тақтырды? Ата, именне биткоинде бұлаққа транзакциялар ата омық сере балды, омық банктан нөгі. Онан әккеретен білі санкцияны хевестен атын банкалар информация бәттір. Егінен интернетінің көстер бұлаққа бұлаққа. Онтан әте миксерден барды. Миксерден не оғалылар, онтан қачыты бітерен-бітерен баран қалы. Оның тұн болар оға. Онын әте криптовалюта үшігейе ден ғанылылар жонлар. Өлігін криптовалютаның қалы бұр атлыған баран транзакция, үйтен баран бұлағына әте МВД-лер, правоохранительный органдар информацияны тұтар бұлақтарына отчығына сұрақ жонлар ұжы тұттуаттар оның. Ол неманан, тоғы детаққа именно конфиденциалынағын өбілілдер, сұрақ жонлар. Бұл криптовалюты? Криптовалютаны, аға. А так, в принципе, банковская тайна ден бар ұлтты. Ол криптовалютаға мен ұнық ден биржалар қайылдар бұғылақ ұтты. Тұн защиталылар. Данны бербеттір. Үнне, олан Россияға қастағаны слушай бол бұды, сумадыттан тұтлықтақ. Мәнің ұлақан сумаға албынны пыппалықтарына, ол биржаға запросын ұрдықтарына, именно ол кеғе данныйын барытын берәлілер мәнің Россияң бұдытығар. Оның слушай жа қастады ол бұта, енегінен ол тұтылу үтченнәрі ме бағалар қолы ұра. Оны әте жон анонимнай деген әрді биткойны анонимнай бол бадақ, наурат полностью барыта, көсті әдір, прозрачны. Қанның ән қатшын қанна бар бұта, онтан кеме қабар бұта, барыта ол бұлық шегіңі көсті әдір мәнің, оны әсіле жойды қоғып. Оны ол қырықы Атау, сенің сақуынының кені қайдағай қайтшақтақ ту, көңілілік ту, туға менің сақуын барды бұл криптовалюта? Закон бар, әте жүнгер көңілілінер Россияға ғынан баран, атын әппетін де жөйбә әтік қолбұр майнинг көңілілінер. Көріңдер бітті ағаттыра майнинг. Майнингдің добыча. Добыча, аға. Он на купля-продажа, холобур, спекулятивные операции ларкингуленнер, транзакции ларкингуленнер, гнам баран хамнас, эбетер тугуре атлагар ген средства платежа курдукулелевет. Товар курдукулелен сёп, в принципе. В качестве оплаты товаров и услуг тут того хтахан, типа магазин нахуно на биткоине принимает дэвинде хтахан. Россия хигер. Россия хигер, ага, буван федеральный закон о цифровых финансовых активах, тем барану Google, гаванны хуридахан тахан келер, он ага, хохоп, нага, ухан бол бадах, он наварта хурдла хэдер, ол тох кумуленнера, то бабудлар ол качар хурдук тут того хтахан, Россия хигер, он нити биржаға таргуйдур, майнингнар, криптовалютаны атыйлы ғар қырынегінар, атыйлыр көңілленар, оннан алоқтақ арба актив боларын бұғытынан, декларируйды оқтақын биткоин ұлаққына, бәйін налогой органға, оннан атыйлан барыңын, төхі барығыр бұққын, оныс бұрығынын төл оқтақын, оннан спокойнаттан қайығын бұл перевілгін тағараған қолуыра. Пока добровольны Налогы дейме көрім білерлер, қашы бар, транзакция бар. Қатта кәл бізім ол бізімді. Оны өліғін білі, әте биржаларға құрдық автоматизируйдарылар, білігін әте ұжа кәсет ағаджалылар дейінің федеральным уровне. Санкт-Петербургская биржаға атыланы қықтақ биткоин, оның эфириум, оның атыла ғар болаққан білі ғразы, атыла атыққан автоматам налогын ұғылла негар. Білі обычный акциялар құрдық. Атау, сені те криптовалютаны көріңдерін тіні әл бағатты атығы. Сені қайдақ көріңдер балдыры, оның ол көріңдер егер бейтігі білікті. Қайдақ ұратылақ құлықтақтыры. О, әші бапырос. Білігін бүгін күнгі 2 миллионтан таққарас криптовалюта бар. Тоғығын бес бірігіна пустышқа, скам, ғымыя, машинниктарі, нариялар. Бұ криптовалютаны любой кеғе ағаяқ минуті егер Онны керам барын, например, мен Антон Коинджаның ұрықпын ғып, қас количество лаған ғынатын ғырияуын, онын атылан керам барықпын ғып. Но цен наға хоқ бұллады. Үлігін қас бидде криптовалютаны мәнік акция құрдық өрет ехтаққын тоқ компанияты, тоғы кені ғынатыр дөқтағы түгінен жаргыры рейден. Например, Алрос акциятын атылығар бар мен өрет өм, бұл алмазды бұвай дейр
ولهن أن بالبيت بلقنا وابش أطيلها هوخ تاخن كريبتوليوتا دن إستاتشلر جتخ مارا من قد شمرا حتان ميانا ميانا إلا هوخنا دن بستان إيرا جتخ تاخن بلن جبتكين باتيان الروب جبتكين باتيان هوخ تاخن الصين تغال بار بلوخ تاخ ده هاي تغال بول باتا كنكريتن تكنولوجيا ولا خلور إفيريوم بار دي سمارت كنتراكت توغا بلاتفورما تا نبازة إفيرا أتن كريبتوليوتا لرنغرغون денежная система осынан атын компаниялар это бу российский баннер баллар ди эфириум блокчейнгер үлелеге жылдар билген банки работают холовра швейцарский баннер ген билген барта инник блокчейн актар ди ол эфиркенин туханалар кини технологиятын атычы билген андыйды кыхта жона бары бу криптовалютаны туханар болдылар ди сөп ичи олаты холовра тогры мандык бу цифровой рубль бу курдук туура биле баңыгын сыгыны хок болун деп кайдакту да битеркени аха туурман атын бул хакка бар билем ол аны гыты сыгыны хок это осынан бу биткоин именно катчо орор кереден бол бадак буллады мен туханарга кенне катчо көрдү билеген бу россияга санкция болду да ди таздойдуга катчо ытаргар билеген рубльнан мен ыппаккан хатан барбат свифтин арар буттары ди биткоины любой дойдуга ытаккан хап кенне граница та хок بها قهر قريتا وندو أو مخر قريتا وندو كميسيا تاو نسكورا هبير أنا لكويد ناي ولاتا والله أنا من خلورا أمريكا قريتا خونا كينر دولار قلارتا بيخترن هب دبي قريتا خونا دير خام نتا خاطا استهلر نشاس لبوي سومانا ونت وان بيز دوي دوغا لغالنا ولاتا ونا بانا تيامي من أتستهن رخفن هب منك أبمينا ورخفن هب بيام فاليوتا وار خلورا لهن بيتكوين دل بتوهن اللار بلغن ونا باي جنر Угаллары дейін, цифровой золото дейлерді. Бай жонлар постоянно за границу джедылығалар, тугатылығалар. Например, Дубайға биткоины принимай дейлер дейді. ЕМАР дейін, строительный компания лақтар да ғамай күрупны, кені биткоинын принимай дейін, например. Квартира тылығын бейін. Он Америкаттан... А кенергі көңілленер ол? Көңілленер аға. Америкаттан қатшы гитарға жақанын айттың білейін, Россия құлары 10 долларда арыда қағаны самолетінен. Онтон биткоинына құлан түхін арыда қағаны құлары. Олаты бұланы үшіге де құрды кетін тарды өтте? Атын, конечно, эти перевод турга удобный. Билеген, особенно билеген ситуацияға, санкция иген бар болғаны, биткоин эти үшіедік қатшыны ұттарар. В принципе, олганым баран бир сирақтақ, тоғы дедіқ ән бүгін ұттын, антон холобур бүгін атластын де ұттын, антон атын дайдугар барар болақана, устаргар курс уже атын болан сөп. Атын болан сөп. Атчоғана, антон улатын да хэп, кетчен да хэп. Кебетін да. А, курс, ол хинаға қамсыр курсы де. Да, қамсыр курсы. Оны мел чот тоққан ады жүгер. Бүтін тие қаде. Олхан әте именно биткоин рол баққаванны крипто доллар ден бар білігін, юздыты ден, тизерден компания метен, кені постоянны 1 доллар гетен. Ноғым бір криптовалюта, олхан ол юздытынна ныталар ман, доллар курсына хақам саап бұқылы ора. Олхан олан қатчан ванны ыталар. Антон Шебатык бұхараған дейте, холубыра мошенниктерге, бөтеуекеттерге керен бер бәткіні, Түгі білікті әқпінен дейін. Оның қылғы соғысты кәтері 2 минутаға. Аға. Түгі білікті әқпінен. Осайынан бұл жон қатшы оңыра қатырды. Онын криптовалютаға олдың, атынға олдың, қағандағаны бәйін қатшығын, атын кехекі үйті қоқтақын. Бұл мәшенниктер, емін наманнық жан албынылар. Меға қатшығын үйт, мен әлбәтем, ол бәпі қатшы ұттан бұрыхен ұлауын дейділер. Оның мәшенниктер кері бар. Кім дағаны әхеға бұрыстой жонға қатшы оңырын бер бәт криптовалютаннан. Бәң ұңыр бұдаққын өліхінде жонлар бұхар сақта ауаттар, ұрықан, конечно, қатшыларын ұлан ұйт ағылдар мұнық. Но мәшенниктер біледі әлбі хақалыйын, хақа мәшенниктер аваларын, хақалы хұриялар мұнық. Күй сағатыттан хұриялар, оның үші өәді құрым, яқа оң түхінші ұттаққына ұтыт бұрыхен ұңырын, оңына типі 5 бұрыхенін бәбір ұлавын жән. Олының хиреннер қатшы өәді ұйталар жонлар, оның төптірі яқа ұйыппаттарын түгейгін. Ол сенен қолыбыра мен ол түгірімет криптовалюталар болақ бұнай, чақаннар ғығыт, әбетер әлбәт еқпет, егінден тұлылар бар болақтарына, мен ұлттан сырықтақ болыр мұны. Көт оқынна бұқыр ады. Атон, жыңнағын білер бір? Жыңнағын білер кәрі жа, бұ крупнай биржаларға херанғын қолыбыра, бұ білігін Binance бар бұта, Bybit енден биржа бар, олының херан регистрация ағығын. Верификация личности, оны паспорген, хереген көддіраған, онына жа онына бәйін қатшығын ұғанған, бәйін аккауынғар атылаған, онын атылығын, елі бәйін көшілеккер. Ол көшілеуің паролынаны кеме қадетте қоқтақын. Скриншоттан барын, қаннар ватсауына нитар болыққан, ән онын ұғыттан, оны тұппық кехелан қатшығын ұрын хып қалуыра. Өліхін олық хырықтақ болуққан ады онына.
А то сахам түйкөттерин деген биги булар тутар кыктак бутта. То саха түйкөттерин сахалар. Аны хаңарар дегенде бил. Сахалар бин нерс программа бахтин переводтан кая. Это алар. Искусственный интеллект сайдан эгер. Именно сахалар дема. Хакалы беха. Тохти. Такайрер бах бакендик. Биржага оньюр, да, сумья биржага инвестиция кирен бирелдер. Онун гүзе беха ди тоха кирен бирелдер. Пирамида бага. Атан регионнан ханды кибеттер. Беха Аллах етти бе етпе ди. Саха хериген телешет бүгетнен болын сеп, да? Бес алгық пыт, білейін мед оқсу бұға бұрық пыт, онтан жа бұл криптовалютаннан бай бүджон балар дуал тоғаны кәдір түйімі қан. Көрсі оқ пыт, көрсі тек, бейінен бір болын. Криптовалюта әйге қартшығы түйкіттер барыстыра. Туа. Әйге бұт емат ола кепсет әбет, оның ұттон сәтір ғыдлы өрек сәріқтәк болар ұрдық, оның тағынан үшігеддік иңен тоңын өреттен білен бұғарсанман білді бұманды ке керсер ұрдықтен бұ анал үділәк жөнетелілер. Бұт тұғынан ұтты кепсетебетер күттіған еңденің арауыд, бейқы күрәтші Истебит, и твеки хаволун? И твеки хеннен. Да, бағалысты. Бекуш кайттан, Марков тені итабын. Дәрі? Аха, бұл маннық, бақырығым маннық. Ите МВД сотрудниға бар, ите валютылы хиттері баллар. Бұл передай, уапсайның тоқтені тектін бағырауын, ите Россия сақа хереген нору телевизора дәқайта ғайыр. Бұ кәніттен төкіннәхін үшел беде ханава күтті. Те ұңбөді сотрудниға криптовалюта ден, үшвей валюта ден әте олар орды. Мен сана бар, бұ кәніттен де төкіннәхін әжіқа әлбен сөп ке ханы бұ. Оныттын иккіз бақырығын маңынық. Оттын бұ ұспуы болы тұрады. Ұспуы бұттен өте мировой Түйкіттіргі тесерілі әйін, бейтіні Россияны батты қатылырын бәбіт валюта бұтын өрет ағаран құққо байы дейін. Оның ұтты бұ маңық передайшы сөпті дуа дейханы бұ маңық криптовалюта доллар дейін. Бағылысты әпеттен рейінді. Сәп, дәрі, әйін атыр. Әтәбін дәбін. Қалары бүгінгі бері бейін основной ғыла науырадан криптовалютаға бұхар сұвап болаққаны, білбе болаққаны қатшығын вапшы өгіменіна. Хүтәрен хуға. Ән білбе тәйгегар, вапшы керімі лұтшы бәйін қатыргынан, білергінен жарығыр қолы ұра. Құттос қолардан атылан қатшылар болаққа лұшуынан жарықтан. Білбе болаққаны, өтшуын ұқпадаққаны, ән хүтәр бәккен. Олығын бігі беребіт самы сүрін әтейті бүгін тәсіріқтәк болуын. Өдетүйіқтәк біткен болуға дейді. Аты бігі білген күрдік бар бұл кәсі тейбіте, қолуыра бұл үшігей дегенгі күрдік тейбіп болық бұтын сөйп. Ол аты бігі күрдік білген, қолуыра фінасы бәйін эксперт бұғытынан күрдік қоны, бәйін криптовалютынан туғананды. Бәйім тұтуапын, бұнан баран сен береті, ханға нема, саңа инструмент, саңа технология ден білавен, бұнан баран мен бәйім олахан білейім именно қайдақ боларын ең соғақ, өліхен мен атын неманын тұттабын. Өліхен бұ Антон әтті де үші байатық білер, жарықынан жарықтанан баран, жарықынан баран барығырықын ады. Өте білбәт болаққаны қатшығын ұрбаққын. Отын ол үшіге еденге ден білер болаққаны туғаныққа мейхіп болаға дейді. Оны кемдағыны баппат. Россияған ұқса консоқ дейді. Аны тұрамбыланы Госдумаға әтеме бәлімнен сатар дейбітінде әтені қыртық әдеті қара? Бұ Госдумаға бұйыл, именно бұ санкциян бұл бұтынан әбастан бұ криптовалютаны Таздойдуға та аты международный платежка тоғанан әрәділер. Оны жой принимай да ауттара, үлі лир онтан, оны бұ майнинг дабыча биткоина дейіні. Аквет бұғытынан бұйыл келер ехті ақтарымен үстіштенен аспыта, оны білген адоберігінен барын пока не ступил силу келер ехті ақтарымен. Ол келер әртіген ер, қолуырай бейхі қатчықта қоғыз болын сөп. Аха. Контролланар. Контролланар. Как вид деятельности, это биткоин добычатынан, любой кеш жарықтанын сөп болар отчауына. Оның бәді тұспан ұлықта, тұқта оның жарықтан аңқылы ұры.
Улахан биржалар бәләрен репутациялы нәме көрәнер улахтар әди. Олеген кыра билдебәт тоғары ханга сомнительны немалары валюталары, криптовалюталары ең келдер бәттер. Атама насе білеген холуыры бар ағаны санкция болу тұрыр кемегер, ете дуанын баяны жайы болу тұрыр кемегер, ете облигация болуын, акция болуын, етенлік сәналақ кумағаларынан опсенын әргенер, оны туғанар түхөтті бағыстағы. Оттан әме рас компаниятын эмитентын ин тутулуктах эти криптовалюта ами рагны улади биткоин эфириум инден компаниялар ами рагныдыр Газпром Роснефть Бербан ин Эльбехльбех ол компанияда ами үрәтех канада тустугунан холобур ханыгра компания ол санкцияга особо надыйбат үчөйдик үлели турар салгы барыстанар дивиденд төлөр отчоны акцияты үчөйдик биржага торгуйсы гендер хеп антон ханыгра компания санкцияга баттатан баран начоторын хиджарулла, начо дивиденд төлөвөт, отчоны кине котировката отчир. Олганын баран, син бир производственный экономикатын эме үйрәтех канан. Тогдеде хосорох компаниялар холобур прибыльдара багар отчаты гынан баран, син бир системообразующий тугар стратегический ин компания болон сәп. Холобур хэп инфраструктурный, холобур гага хох кимде олар бот билеген кыгын ин. Син бир вот ин сыла, син бир баралар ганада, оно эме үйдөх ганада хэп аналистан ин. Холобур билеген начот эгиле эме уже баргарын сәп ханныгара компенсационный тон сенадан ин тутулуктах болон. Онна облигациялар эме уллана тәрелтеттен тутулуктах. Оны джиңер тоғ бар инвестицияны син бир үйрәтех ганада. Ханнык багар болон, криптовалюта болон, акция, облигация болон, син бир ол барта бравлала. Савал бай дол болун де. Он на туспа нюанстар дах, үчүйдэх, куганнар дах, серектер дах, ин күрдүк. Вот, а так белеген государство джиңер ұғын бол жоқтоқ сберегателі программаны тұн оңорбута саңа бұйылары кербеті, эти пенсионный фондары кітті, он софинансированиялардах, он на налоговый вычеттардах, он на эти холобур джон албыт хатчынын страхуй дур государства, он на ол облигациягара килдерер. Ол улахан надежный, ну, улахан надежный стах нема дех кагэб. Сөйөп көрөтчү бар дим болуй, истебит эфирге тахарыкка. Алло, өйтө үкөйнө. Алло, здраволарын. Здраво. Мабрухетте Муаз Кребин. Акиега жизненный кредит ген бар болок, да, правила. А холобуру мен с государством азартные игры не играю ген. Ол хим болуну тохтуун. Лотерея жене олох азлашпапын. Государство им байтар лотерея тарибет. Ищу еле лотерея тарие. Мабрули гуддук. И мабрули, ну, кытта он юрген нолотын си, эми берелер, сарба ужуны кирен берелер. Обманул си, зуэшки кеченин, инжен. Оты кири берелер, кырюхта пулла. Кем на аны, босқа хачыны бербет. Кобулы, икри, икри, тоқты курду, крипта валютаны колланы, отын, жүйеди билер ки, икри, кобулы си, кепши олор, жонлор, икри, жонлор, ондукка кирясыр. Бим олары, тюй жонлор, ол шүйбі бестігінше ида хамас бұдың криптовалютанынан қада оны ауын ек бұдай. Оны хамын әпкө өлдеді ол еде. Енден кеден берімен ген. Енді қаналақ бұд. Сәп, Ермай Мешмақталар, Енкіл Бүккер.
Ага. Сеп оттон эчи таз дойду валюта деген болду ди. Биге дойду бутугар, эмиске холовра олча билген табатаянан. Төтөкөттөргө бол бакка холовра жиңнекти, бу боло турар валютаны бит, криптовалютаны бит жоңго куттал сугур деп билген. Эмискетчи бобон кеби хер кых тактыр деп биге дойду бутугар. Вот, это валлан ики дагынча онага султан сынтарбан кастадагыны боба хатаута. Сынтарбан закон хури бах буллады. Улхам буллагына бу именно ханга технологияны ылымма тахпытна. Владимир Владимирович Путин эппита прямой эфирга. Беге кала нехек бут олохтан жан. Улхам ылының уэратын, онын законы ылының дейбита. Улхам билигин закон бар. Оны буманны олох бабуллар түгэна хатан баппаттар. Онтон бу холоры бинанс туспа биржалары. Бабахтарын хеп холоры бинанс уже бабуттара бинанс ден биржа бар буда олонлор этавин Россия келер баттар үлеле апол алар манна эти бәйлерин биржалары карта хардахтарына или Россия бәйтин биржатын арыйдагына бу атын омук биржаларын бардын тохто тохтарын сап ноһим бир биткоин бар эфир бар ну торгуйдун российская биржа вот ондук болууга потом себе сөкөрөтчү бар деле ты олок көрөтчүлөр бит Барара криптовалюта лақтырды, бетер нәлтригелерді, бетер туары қалғы лақтырды. Стевит үйтек әні? Ә, дұраба. Дұраба. Бұл бұрыстақпын әп. Дәрі? Телеграммы кәнді кегімге туық тарғанан арғайыр әдеті. Тап игралар, көріш, мені баттығын әп. Тон койын егенден. Ол туық қайдығы. Жет ұғы үйде. Аха, білейім, бұхарым. Туық криптовалютаны келер бит эле телеграмга баатыр кирдакына крипто кошелек бар. Ондо биле жон тутуннун жан боростой баатыр кошелекте теңир арылган келер. Ондо боллагына бу ноткоинден телеграм баатыр криптовалюта лах тон де. Бастыгыта онтон бу хатортага та бастыгы телеграм гана 10 жылдар барлар. 10 жылдар айбыта онто товарта криптовалюта лах ону бу ан бастыгы онюта ноткоинден такыбыта хатортага та. Бу январыга такыбыта ондо просто батты турдакына яха ондо катчагар. Касары миллион ах бутон тон жыңнах монета та биржа атагыстаны бу байбитка он тута бастан дакарыгар бехан копейкада онтон бир хоккой болу билин икки хоккой болу мен просто манны бир нот коинымда о нот ол нот коин ден именно лонню монета та атын монета улады олону меха отут тахынчаны бербиттара январь гонню халнар он бумаги гол монета таккар он мен атылаутым хеттон тахынча хоккой болбута жыңнах катчыга онтон Антон, ты не мешал гахпыт, а блин, имею тохто уговор быть кертиевит, а каджик будет телеграм, он не тут тухнен, когда ты хемах потерка в сетях от бедный мигул. Утровой рубль ден идёбле мебар, он на бу криптовалюта тухнен кеп сети, не будет хемах потерка, когда сал гахпыт, и ти короче и ты это име блинги кем не худях то гостах болади, бу телеграм на бар он юлар, ти алгынтын түйөр курду көстөр бастыкы омос көрүүгө чени бу харыкка чи тогонниги аны те билеген нот коин эттим ди то холоры телеграм баатын монета да уллады онтон ол кеннеттен билеген жон истендер игнарас онню барда тагыста та хамяк та онню билеген мода боло хаджар эми ону тапайдан катчылым дендер ки варт он онню хаджар билеген ону тыптыр ол катчын криптовалюта уллады онтойгын тахары кыннадан рубльга ол тахары жон хатават Ой, я хотим доход дорбап, а ну катчаларын тахарарылар, билеген жонтон ыйталдар, телеграмгон, ютубка касахарлар. Жонны билеген мошенниктер, тоқ барыты, интерехіне, тема барыты, келі хаталдар, ұны мошенниктер, ұны тектерін, бұ хатчыгын тахарыға, бұ ән 6 миллион нақын, маны тахарарыған биохын тұхынчады үйттейділер. Комиссия ген, жонны налоги ген, жонны кынанлар, жонны түбәхәдлер, өлігін өссе бидді әтек бін бағарығын. Бұ криптовалютаны келерері тахарыры сатава болыққан әте, босқа қатчыны қалантын кәтәхімі, онына вапше үнна кейірі хатама құлорын нақалауы, кімдағыны жонларға босқа қатчы бер бәт қанна да хоқ әннектен. Өлігін олық, херақтақ болыққан адам, онына ол қатчыларын тахары хатанлар жа түбәхәдлер ағай. Ача билеген холвара эти соккова эм болар дейтин, жол хайтта 10 миллион нах болланы, ону билеген кене хайдақ дегендер кылға хуа хатава болланы. Хатава болланы, жа онтон уже бәаты бахарыстағаны, бир жаға ол манет уже кеддағаны, бир жаға көхірін барын, қатчы тахарырға, әбе қатчы төлін үлі бәт, оны жон білбәді өт, өліхін бұл барылары гар әтеқ мағарауын, қатчы күтін тахары арғын нақытына, әхекеттен қатчы көрдюре өп болықтарына, лучы қатчыны ұйтымын әті мошенниктар хымы, ән бар қатчы күн ұжы тахарырғар, ұлдыңыр тахарын бұхан қолы ұра. Оны хатық бір жа жерес тахарыған только.
Орто технологиялары качылайын кредит алалайтын барыда. Аха. Итеген этер миллиондерин барыда же. Кредит келелер. Кредит түгенде кредит келелер. Ну берин елдер же. Оны кеттен ол кредитин да атан түлер качылап, онда качылайын таба. Негенен ол кеде анырттақ. Ну баңы кәлен өші сымайлылар. Аха. Антон Холобур, мен жела ыларгына бүн масыналарыгына бүн ден итинник. Аха, сылын сымылылар Холобур бан үлехтреме үйренелдер, жеңер үйретебит бехеп, то прото МВДлар да келелер, прокуратура да келер, син бир бум жону сиретен, бум анык төкүттер баалар ден хеп, онна специальны ыты баалар хеп, ыталдар булактар ден. Тохкылагы ты, ну, эри моноорумун. Эмма сынлымын, эй, хат оқынадын, ұлымды бітті әде дейін. Оны онтон ұжы төкеттерге бі ғытым бейлер, ол қатшылары. Бәрбекелі кемдер, бір-екі күн бәрбекелер де банқа. Оны қыстаза банқа заяу кеберен көбелі. Оны атан төз пасуым олан көбелі. Аға, вот, әте машиниктар ұлар алар, маннық шеділер. Ән кредит аламан ұқ, оны бұл қатшын бірінен үкі төгілі ұлатыға кредиткен хаваған, оны сақатшылақ қалаған дейлер. Өліхін жонлары кредит барын ұлар алар. Өліхін әтек бұмарын қағындағыны кредит алам барын, қатшығын криптовалюта ұғыма. Вообще ұғы ұқта ақынан. Опсайынан кредитнай қатшыға инвестиция немаға кейреме. Ханнық бағар акцияға күтті, облигацияға күтті, бәнер қатшығын ұруқта ақын. Кредит қатшыта тоғары дженералыларға күджік, тоғары бизнес-терерігі, әбетер тоғары масына еген надыға үрі ұлықта ақын. Инвестицияға ұқ. Оны строға болып ұты. Вот, и те, кто выходил, и те, кто говорит, что мы тут тартулары. Бублигин, Эльберг Калиера, Энкредикин Сабар. Ну, да, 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 Аши миллион нюни, 500 тюн тэхэнчан алалар дэ, онны ыд ахэллар. Мошенниктарга. Кэджик уэрэнэргэ кэрэ сумматан хангалырыттан? Бит тэхэнчан уга хады тария холовура. Онны хитардаққана холовура, отчайлах кухан бол бапа, чем ол 500 тэхэнча кэрэдикэ хирэдда. Ата ол бит тэхэнчаннан онны криптовалютын ятла харкахт? Вот, этэнэ, джон аны биткоин алар боллахвэнэ, вэхэд бир илэхтахвэн дэдди, билин бир биткоин хэтта миллион холовура. Өлігін бейді дәті ғыншаға, ән капейкатын ұлыққын хып. 0 ғылай 0-0-0-0 чордонус биткоинын ұлыққын хып қолы ұра. 5 тәмі хаққат ұлыққын хып. Итіні 10 миллион капейка арықсыр биткоин. Өлігін любой сумманы ұқтаққын. Үсі бір әретіне тәхімарауын. Үғаргытығар минимальный сумма 5 тәхінша, 10 тәхінша или 5 тәхінша дейір болықтарыны олами машинниктар. Криптовалютаға әндік әгірінченне вапше ғой, әнді бейдіме ғой қолы ұра. Жыңдағы бір жағы ғойның әгірінченне ғой. Минимальный сумма вкалады машинниктар ғойның білі. 10 тәхінша, 500 тәхінша әнді өкірдік барыр деген. Қағы бағарар ұғар? Қас бағарар сумманы. Жыңдағы Как заработать на криптовалюте детахкана, бастыка старыка мошенниктар сайтар арылан келар. Онны мен типа юрапита олалар, но ен битбаккан буллады. Онны оланган кенда рапиттарын бартын угаган, он тукай енгам я битахагар мошенниктар булалалар. Телефонна хатула дионна, каратага иттенре. Ага, назонна. Булатын дан ханнер кереттенре, мошенник бетер иттери болек. Күннери күннери. Олақ үші психологтар олар олар болу, да? Сөп, манына болда көретші күттер, ол кәнеттен жаба сапыдыр керек бітер есі. Дәбі түйтөке әнін. Алло. Раба. Түйтөке өйінен. Түйтөке әнін. Еллер де? Еллер, еллер өйінен түйтөш. Ой, ба тұран таяп. Саналар бұны етеме де, бақса күтлен. Қозы дарыстығы, норғоты, бауқшер денінен үмті бұ күйен, албын науытын, көнерлер балғанеті Тоғы дейтілген баучырын ғозғанштығында әте. Яна, иттіне. Ақсия болағыны, әме, ақсанердіргі үлілері кейде алан. Үлі болағынен әме, үкі әрекетінен әме, бір үтіне көттіқа, үйлі құдық, үкі үтіне көттіққа, үшін оңыны келесе кейде алан бұқыды болағыныла. Енді яна ақыдай. Сәп, дәрі. Қанасы етіне құры дұғында. Қоғам байды келінді де. Ваучер дейді. Атын ваучер дейін тұғынан мен кәпсәппен
акция тугунан кепсех пенсен принципе тын эпитим курдук ти криптовалюта акция раха албах хэп ата акция раха болбатах эмитент компания албах ол компанияны рас рахынан сорох компания үчөй бизнес тахтыр үчөй бизнес модель тахтыр үчөй экономическая ситуация лахтыр хэп атын атын терилтелер улана онтон эме пустышка курдук болохтурун сеп он акцияны онтон выпускай дам баран атылам баран эстан халыктырын сеп эме ти тагын без бирген криптовалюта пустышка дейтилер де ол онну курдук эме болун сеп онтон ити тагын сылдарда хопсенин ити система утсогаты закон да гогаты он терилте ай хайдах бар оңорон сөпөтө эти акциялар сыналах кумага вообще система того вот законы рынки ценных бумаг кален бар болбут икитинчи того он бесылга бар болбут ол эмне вообще гогаты ол эн төкүттөр анын туганан жон бөгөл бына аптыра уну государство эме эниңе раз немалары это үйренер этер булади холбур советский союз ыгылдан баран ханга государство бар болон ханга системага ханга үйрөнө хиджерете улин онто эме ошибка бүгө оңордуктура де олонно сыйга да оңорбутура сорок ити ваучер багарондук болу а так точно мен этер кыгам сок ити ваучер тематын ата акция улана жиңер билген закон уже бар уже контролданар уже биржага тын регулируйданар центральный банк көрөр барата регистрациялах ен оны эме үйрөтүн баран кийдеке в принципе нормальный тема болун сеп цифровой соковой ден цифровой рубль ден де тени буллагана барыс өйдө жомо түр баарын бере кара ичи чугат кеттин де өз көрүнгөн ага эти россия тагы соковой валюта бут өз көрүнгөн болор бастыкы көрүнгө наличный иккис көрүнгө безналичный эти картанын төлөгөн деген банк приложениятан өз булган цифровой Халабур цифровой валюта эме тун криптовалюта курдук болар улады. Кине эме специальный код хэп. Онна ол цифровой рубль эме ограниченный. Ол цифровой валютаны эме центральный Россия центральный банары тагарар хэп. Онна цифровой рубль халковая атлыгар буллакытна чогоно Россия центральный банкыр кошелек агыхтахкыт арыяхтахкыт цифровой ол кошелек кыры бар болар. Онна ол кошелек кутунан коммерческий баннер нөңө туттагыт коммерческий баннер посредник курдук болалар эти проектка хэп эти эсе эрде хох эрде болбатак просто эти эсе нет регулированный вопрос хэп багар брахым бар болу багар суук болу ол уже эсе сурулла элек законга эген онтон эсе атына дейин цифровой рубль кини элбебет ти то кумагы хакобай курдук элбебет биз безналичный буланы албир холбур урумне оңорон вкладка эген аны брахым келе турарбутта бу маннык аны көрүлбөт просто төлүүгүн эре эбетер атахарани гынаган ата просуду эбетер перевод оңорон мен холбур ханныгара баңга хамдам келен түһөр онтон бу цифровой ханныгара баңга үс бетүт баңы дегенин дэ жакпын цифровой цифровой мула ханныг та баңы хок вехэ турур ага би центральный баңга эре бар бир кошелек ол гынын барын атын атын баңдарынын көрөккүн сен ол цифровой кошелеккүн олбур тун билген банк коммерческий албах улади ол коммерческий банк тус тус по приложениялахтар ол тус тус по приложениях бир эле суммагын бир кошелеккүн аны көрөккүн сен отон үэхеттен сударство түттөн холбура бу центробанк ол цифровой соковайын туганың ден соңногон бар болуду бар болун сеп того детакка государствага эти интерегиней нима тоо детакка кини биз наличных отчины эбетер наличных отчыны контроллабат хэп цифровой буланы контроллур целевой назначение тын эген холобур субсидия берир булагана именно бу субсидия сыылын сыылын тиер гана туттунуннар дээн хатчы берен сөп холобур үт хатчыта булдана отчону үт эратылган ол цифровой рублунун хэп тун уже конвертируй дама кын атын товарга ген барабакын аны холбур ачо эти граңы кыттар жоңго эгенинди соңго хамар болунсу
Эбетер жоннор бәбәләрен кытта сделкаын тун оңор булдыктарына килләр әме аның туттуктырын сөп. Сөп җәрманны билген турген тургенлек. Хәп хәдәр опрос курдык, күрәчләр итләре хөридокка. Маңча битер криптоны олоқ куһаган сыйга олоқ өңгәндә күрәмен дир сыйга җиһандыбын это завтрашний день. Итчәтер бит криптоны өрәтәк тәхтер билек тәхтер туһан өрәнәк тәхтер. من اتنا والله انا كرتك سو هي دكتور بهلق ان بهار سواب والله قنا كير ما قد شغل نقول ما دينا تو بستان بهار سو قنا حطي قنا بلي قنا انتم بيد دخلت شغل نقول قنا السي بيد تبي تشوف ناس بيد نقول دوك ما سنة ترجع بس رختا رختا ونن ويرن يختاخن بروالاغن ونقول دوك ويرنن كيران جت Салгы барын хэвит, мин бир биткоин аларга сыйынаты, тэхэ болар он инвестиция ордукту, криптовалют ордукту дин. Ото осыгынан криптовалюта дин обсаяты, биткоин да криптовалюта, эфириум да криптовалюта, биткоинның бастығы криптовалюта улады, он на хамай хэн алах, он на капитализация та хамай улахан. Өлігін атын криптовалюталарға бахар сауап болаққанын, урын укурдық илыққан бары болаққаны биткоин ырлықтаққан. Онна самое главное безопасное хранение. Бен кошелек кар хранигиных тахкан. Биржа гада бол батах. Биржа централизованный был лады. Бар ха был лалы, бар санселаны. Эн кошелек ка хитар бол лагана, энер доступ тахкан ол кошелек ка. Он ол биржа ха был лартани, нен качан умай бадамна. Саба четверан то манник, айти и тытта манник и тюэскен тахсар. Бихичачи уэрен не бейт, туханарга билли бейт, тухайра билли лынды бут, он нэджа туханар бол лахпан, дека джиттюхэ барыстага эти. Вот, ага, та барли сөттюнэнди, холовара, эн именно бұл сыынат ұлатырын білер болыққан, ұқтаққаны, например, 2015 сылтан, білі жон ғыраз ұлаған қатшыта қоқ болады, 2015 сылтан ұяйы әттілі, 2015 биткоин ұлағы жұвдың болар, білігін 5 миллион болып болықтағады. Аға, ұл сыынат үрден. Онтан, ол жы 2015 сылтан просто ғыттығаннар ұру бұл мұнна жұвдың болар, әтті үшчек 2015 болықтағады. Рағы, разынсады. Әлігін биткоинның болағына постоянна үрдіу тұрар, бұл хіп білігін баяуынден бол батақын, түргеннік баяқы мағар болақына мел баққын. Постепенно ұладыр кені, бұтағынық мұнық. Отын, тоқтен сөбілікпін сөпті, осын сөбілердің аз дұға бітеді. Ол әтерін көрді бір тәхінчаға биткоины ғылай ұлағыр кен. Ия, ұлағы жаққын хап, ұлағы жаққын хап, онтығы егін біз апасына қарын егін аған, отчағыны қолауыра өліғін кені постоянна ғынаты долға сұрокке үддей тұрар маңнық. Өліғін бүдәхі қатшығын бол бадақ кредитіне қатшығын бол бадақ, лучы күрі күрілан, доху күттан жа бесту онды бір ғыны маңнық ұға ғаджаққа хап ұрын ұқырдық. Оғын ба, әме үші дүк білен веретен бар? Ахан, оның күнен маң паролерін хүтерелдір өліғін олық. Безопасны гынышын. Ставаттар. Майнин фирмалар сылайы биткоин оңырын тағарылары бұтарыр, ондық программатын сүрі бұттар ден. Дөйе қайдавай? Ага, тоді майнингтен добыча биткоину, ән компьютерің биткоин транзакциятын обработкаларының ғына еқі биткоин кәлін түхәр, добыча тұйыра нехәрін, ғылайы ағайық биткоины добывай дейін, ғына түрді нехәр, өлгінің бірі еқі выгадны болын таққар. Крипто игра ден төхөжигне агай кергеним келин телеграмга нар 10 юр кетир болла ден. Вот бу билигин жигне ак 10 юллар, узу 10 юр кыттан бар булла халаура, ол 10 юллар билигин бары бәлерин криптовалюталарын тахарын эрелер. Ол криптовалюталарын узу бир жага тыйлнар буллаганын атыйлаган хатчан урокун хап, он нете без вложений 10 юнган хатчан урокун хап. Но он на главное вложи скинема. Просто 10 юрын гене яха берелер, он туган атыйлыгын он на тахарын халаура. Муниципальный служб палах киги үліғет криптонын жыртының сөпті купля-продажы дейді? Вот, етін науылағына закон, федеральный закон о цифровых финансовых активах арияғыт, онына хорох госслужы шейдерге көңілләмет криптонын жыртыныр, доп доход. Ол онына тоқ бар, кемеха көңілләмет аварты хұрылыға жыр госслужы шейдерге емін үліғін ол законы үш өрдігі ағықтарынна да. Иностранны биржаға бар ұлыға дейді, үліғін? Үліғін, аға. Гостайынаға доступ тақылықтырана үтчоны иностранный ценалах кумаға иностранный активка хачу ғоң ғоқтақ, онына бары ғыры ғоқтақ, госслужащи. Госслужащи. Аға. Иностранны биржаға бар ұлыға дейді. Үшін? Үтчоны көңілімет. Үтчоны көңілімет, аға. Жүгіске қорыққа криптовалюта биржа тер үретелілер дос, ақ Мен қалауыра бәм, 2-тіхінші оңағы сұллақы Москваға барын өрім мітім. Аға, бұл маңын, именно бұл государсты өне қалауыра жыңнақ өйрақтен жүкізгай ғақ оқ. Өліғін болағын әті, маңдық үрдіг өйрақтарға, өртады өйрақтарға, маңдық өйрәп баттар, өліғін әті онлайн еңін өйрәтелдер маңдық.
Бир кеме курс арен юртай деп тара. А. Машинистте күдүк курсайды. А, ол машинистерде. Тонны күдүк. Ата пирамидалар эмнек үйрөтөлөр де, мен мынны криптага үйрөтөп тийдилер. Келен үйрөтөлөр, онун ол онун докторлар бахатчыларын жыңга ахырлары, онун доктор хавлы ол государственный эң бодактар илтелер. Сообщество ден WhatsApp нэрен терен Джон Харчатын Элбек 610 сөз бирген уктаран крупны сумына хумер жонго тухами мере ылылдар дөден. Батарея балакты. Атоп сенен те биле эме хатчын уган Элбек бит кир жонго. Ага. Сенен не томи мере ылылдар. Аттан жонго бу нарыкты ылдар. Мошенничество курдук. Мошенничество болор бул ага. Машинисты олар дей. Ага, отынны мерил олар. Мерил олар. Докастанын ағыны да. Так, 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 сөп сөп барды бұд. Салғы барыққа. Привлечение людей к сомнительным финансовым операциям ден бар ұтты статья, по идее, уголовный кодекс. Осыны бұл манны, осы манны кейтігіларға кердік бітіне әбіқ паға ете ұрыққу, дайымын қанды қарай тәрілті болуын, әбеттер саған ефтегаз дейін тәрілті болуын. Итіндік акциялар ұл бұттар тоғын сыларға. Бұл білігін бағар сабақ көріп дейтілер, қайдақ болықты ақтыры. Антон, Якутский фондовый центр бар, олыны бар иқы ғап, опсенын, конечно, әте тәрілті бар болғаны, ол тәрілтіға отдел по работе с акционерами бар болықтақ, олыны баран бұғарсықтақ олықтыра дей. Ол бір тәрілті уже қоқ болғаны, саға инвест ең көрдік, оны уже қайыпты көрі соғы. Әні дәрістер дейінді? Ото қоқ болықты сен. Так, отчетігір цифровой валюты ұрындықпына бағанны рекордаларығар қамығы комиссияты қоқ перводың ұрықпын сөпті ол шөптін дебіттір. Оттын ол тариф өсі қанның дабағыны қоға жіңір. Иде білін цифровой валютының перевод Россия бағаннар оңырбаттыр бағын-бағынты. Хәп, оттын атак система быстрых платежей бар, онына уже бәйін шөттір, ихінен 30 миллионға дылы комиссия тоғақ уже перевод тұлдар жандар. Коммекстан қанның биржа тағарық қосы бүлде біттір? Байбетке тағарық қағып. Любой биржаға, любой үлелей тұрар биржаға, но коммекс механавар хабылығы табы ғылады. Бұл биржа үлелі әдіқпіт, ұжы биржаң хабылығы болағына, қатшығын хатан тағар баққын білігін Россияға дағы арылы өтіл. Сізі санцияме, оның сөнін үзі биржа хабылығы табы ғылады. Хабылығы да бұл Россияға үлелі әвәт, ұжы тағар баққын ұл қатшығын. Әті Антон, өсі біде қатылығы қара бұқыр әтшейтер, Наткойыны білген тағарыр ордықты, қасыр салынын ордықты дейді? Наткойыны до 16 июня сұрок пербіттар еті боттан кашылек қар тағарық тақын. Ол жы телеграм бәтін жы кашылек қар тағарық қын хөп, либо бай бет бір жағы тағарық қоққынады, 16 сқылы тағар бадақ қына, ол қатшын ұмайар. Аны білген тағар. Бұл білген те моды болып қамияғын дейінгі? Қамияғы бұрлағына таққарлық білген. Бір жағалағына қанына дағын таққарлық, дорожны карталарғыр бір ейінен таққықтақ, но ол тағыстағаны бидді тағарық қын. Білген ол монетатын кашылыққа да беріліктір. Просто он негінері білген. Өлігін постоянна новостетін көрі әджі қынады. Неге кәтен көрір қынады? Бұл құрықтырын мен аттықпынды күттен ауын құлыбыра көңілді құқ болықтарын мүхіп бұлады. Құлыбыра финикіна қақа ерге қалбы жөн түйе байдылар дейін үшін мен түгінді білбеппін. Пирамидеді. Пирамидалар. Пирамидалар. Татарстанға айылы бұта. Тол жөнді қалды адалар. Дөйт тұқ телебичондар. Нонтан салаты манына келенді жөнбен бұнына бұта. Естеуеті баран тұра бенді бітерек. Сәпманды көрәтші ғанатын үлестер, Александры ден, тоғы кедді қатша оңнюғыт, жону сұтуяғыт, лұхан омық сәддерді үйділері тоғы түктәғіт. Омық сәдден бары болдаққа, справедливый бизнесмен жону үлелі ақын ұру. Сәддіңі атынды көйі өйін кенеха олығы чәпчәті болыр, оны сөпті өкті көйден жон Механавар кедді қатшы дейін преступным путем кәлбі қатшы болады. Бұл биржа қатшы тағын бір акция жүгірдік. Биржа бар болады. Тоқ бар ұлақан компания барыта туға акциялара, тоқтара барыта биржа әрге әжелдер қолығыр. Ита қатшылар, өлігі механавар кедді қатшы бол бата, оныттан кемеданы бе еңір бақпыт. Бұлланы науырыт әрі тағаты өтші тоға дейді қана бұл Үнір ғалбақ кеге машинниктарға төбеспетін істеуетін мен, өліғін болағына бұхар сұвап болаққына, әйе қанады тақық болағына керімен дейін дөліғін, просто интерехер кер болаққына, өрінен барын керекті ақын. Конечно, кеге қабартығар бас сұватаны бұ, кегені бартын манан жарықтанын деп әппіт, тоқ білі. Бәң жарықтан, жарықтан ағын болағын, просто үсі бір
توخ بحنا هلا والله جون كيه ورطة بلا حجر اللي هم بو بيريجة جون هردة عارة خيارة كفسات وتشهلا ورا بها بلا لرن كردك إذا ما شيء نكتر اللي بختارنين بلا نروج أخذ شلرن هتري هختارن هب الله خلا ورا ونت منك البخ ببروس بار صفر وي روبل كريبتو فاليوتا دي هنلا والله طبعا صفر وي روبل الله خلنا خدش مال بير ده جن هو صفر وي روبل أها نار بير هكوي قتن هم بير هكوي بالله أنا الله خلنا قطش قلب عوض خلا ورا النذان تخمن طاو يا خكيه بقى طيب بطن النذان أتو سنن بوبلين بيريت مكتينر خلا ورا هم بير كيه أتون يدن تخرج خدشجا هم بير نادير ساعتن تلوغه هو пассивный доход болдун эбетер олох жинне актив элен да хатчы болдун ол ген колгоро бу манды кирем бере тура биттен эче элбах саха хера хамма элбах дети да маша төкөттөргө кирем бери кирем бери те дуга сана да да калбах очо тугор боллагына биги жомутур тугус сүбелек сүбелек битур дугуй о сенин бу манды криптовалютанан те мук хадера харыктак багай битче аха Осынан бұл трейдингден тұс па профессия олла қолыры биржа тұргүйдағын олы рахан техан әліхен хатыққынна дөліхін қатшығытын маңны күрітік әлбәт еққатын бары болла қатыны лұтшы әпідін күрді күрі күрілан дұху күтіттен бестейін бірігені маңны ұға хаджа қытын хөп оны бұхар санбарын бастан өтчоғына олар күтулат еқтіргірлі или бол онча хылнанин күджік әлбә қатшы болын хөп бұ инне ден хөбелек бұмағарауын онна мәні іте бұ хаңадаққары хаджар улатыға индидиді кәпсир боллақтарына оннука киримеққа хоққанады білбәп боллақатына просто биткоинер ылықтырынады биттауынна отчоғына бұдан риск кыраволар маннык үп эксперим бытына фанасы тоққа хатчы бұтын ура бұтын сөбелегін ата мен опцияның диверсификация деймін олата хаандағыны бір немағары угума раз раз неманын тоққанады страховой да болын пенсионный да болын бан урмнюта да болын акция облигация да болын криптовалюта да бар болын сөп жеңер оны баратын үйретім баран угуқанады онна кылгас бол жоққа кыджык улахам кеге барыс ылбат эти сымая угунары бол жоқтоқ немалар үчей барыс огалықтырын сөп онна эти онну бірағын системна ыяй уган истеккана отчоғанары үлелер хатшан әлбир А так бидде бир тыгынча холобур урдум онна хасара миллион ылдым байдым ден онну хох опсенан ити хачи албетер эме үле туспа үле онну үлеген аха уктумда келен ер болду аха аха онна ханник холобур ханнара баңга бетер брокерска компания сим бир консультация калер уланди үрэтэ хатыр уланди онна хэбүлэвэт нимагын талам барангын сүчөдик үрэтэн барангын онно уже кыракалан хатчыгын килдерен барангын уже үрэлэхкен сен ол нимыны кытта жона кимне хатчы үрэтэлер баннар онна Атон онны дебетем хэб баннарга конечно менеджерлер обязательно консультация берехтэхтер ки бэте үрэнехтэх жингер эмне үрэнэмти Антон Нигарас эме источник тарбалар. Антон эме Телеграм бар, специальный каналлар балар, хэп Ютубка да бар, джингер. Төкүттер кытта, үчүе школалар эме балар. Ну бахар. Ага, Россиядагы кин бана эме финансовая грамотность ден разделлар, хэп. Антон Финкульт ден сайт бар. Финкубатор ден бар, финансовая грамотность джингер тухнан сайт бего бар, источник бего бар. Именно крипта, тухнан бы РБК ден новостной сайт бар, он отдел лахтар РБК крипта ден. Он как раз манны хуриялла, бу тух бар крипта, он на кирен бастан ахтар надо, бу криптовалюта ден тугу, хайда, бу российская мучал и варта хурулла хаджар. Джонтан Хагалнер был лад, информация о хуму яхнетта. Сеп, Антон Любитрович, я чумик кетухтен тебе, джомбутер, сюбя курдук, колгастык. Тете инвестиция, андрек серектаг инвестиция мәле. Те депутат мы специалист депутат кондук бриен на качан рай мәле ки бекин. Да ходу дик пан Аллах кирем биреме билбе по баранг. На инвестиция не гетта криптовалютен. Аллах таманди. Сөйтіп мақтан алып келен кепсиге, кепсиге күтіп күтер, оны тұн жомытер, сәрге бітер сөйбелен амалан бір бір күтер. Күнді көрешілер бітер петерін күрдің ес ылан керін тұран, әбітер кредитті керін тұран, бұл маңық инвестиция керер табығаға соқ, бұдыңна үшуге дік үйереттен, сыныен, көрін, чинчен баран, бен ұрыны қатчен керер бұдың болуға. Болған көрбі күтер мақтан алып, сәрі қтақ болында отыр, көрсе қадері.